Ê tay mi ra vûn tebîet. Ê tay zî vûn dayîkê tebîet. 4,5 mîlyar serrî ke ez ho îtya. Şima ra 22,500 serrek hînya zaf. Îhtîyacê mi însonû çin ya. Feqet îhtîyacê însonû mi esta. Ey, ameyoxê şima ha mina bestê. Eg mi zîl da se, şima zî zîl dûn. Eg ez qir bîya se, şima zî qir bên. Ya da hînya xirab ê. Feqet ez zaf rewna ho îtya d. Şima ra hînya zaf gonî mi kê wê û şima ra hînya zaf gonî mi qir kê. Behr min ê. Erazî min ê. Lay min ê. Gêm min ê. Pîyorê yi şima ra cêrîyên. Ya da wa şima d mûn. Ruecên xwu mêr pê hurmet û bîhurmetê vîyarneyî şima raşta ma vat se xem mi d nîyo. Otir ya da îna. Kerdayîşê şima qedêr şima belu ken. Eyê mi nîyê, ez tebîet o. Ez honcî zî beno. Ez honcî zî amedê degîşbîyayîş o. Ya ti?